Abemi boMzantsi Afrika baqhubela phambili nokuluva ulwamvila lokuqhawuqhawuka kombane kweli lizwe. Iqoqo eliphezulu le-ANC lithi abemi beli mabakhangele indlela zimbi zokufumana umbane, kodwa ithembisa ngelithi ke abangakwazi ukufikelela koko bakuxhaswa. U-Eskom ungene kwisigaba sesithandathu sokuqhawuqhawuko lombane tshitshilili kweli lizwe okokuqala kwithuba elide noko. Mabe uthi uMzantsi Afrika mawukhangele indlela zimbi ezifana nesola uqinisekisa okokuba umbane awunyamalali. This is no longer 1975 where our people relied on primer stoves and candle lights. Things have changed. Things have changed, so we need energy security to be able to aid and boost our effort towards economic reconstruction and recovery. Ukanti ke iNEC kwagqibeko lokuba inkokheli zakutshanje nezangaphambili ze-ANC ezithe zavela kwingxelo ye-state capture mazithi gqiqhaphu phambi kwekomishoni yokuziphatha kwamalungu e-ANC. Individuals mentioned or implicated in the report, all such ANC current and former leaders and ANC members without prejudice must immediately take the initiative and present themselves to the Integrity Commission. iNEC kwavakalise ungaxoli kwayo ngokuthi igqolo kokonyuka kwexabiso lamafutha likhokhelele unyukweni kwexabiso lokutya. Indulula ngelithi uhulumeni makaqinisekise ungenelelo ngelizama ukuphelisa le ngxaki. NdinguAbongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eRhawutini.